So, hi Catrin. Dyna ni gael cyflwyno ni'n yn gyntaf den, cyn bod ni'n dechrau ar sgwrs amdano dy ddoethuriaeth di. So fi yw Gwenllian Beinon a fi yw darlithydd Celf y Dylunio ym Mhrifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant yng Ngholeg Celf Abertawe. Lle di just gweud tyma bach amdano dy hunan cyn bod ni'n dechrau? Catrin Bradley dwi. Dwi'n neud wrthuriaeth gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac yn gyda'r Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant. A o ran cefndir fi, mae cefndir da fi'n gweithio gyda cymunedau gwledig a'r prosiectau treftadaeth a twristiaeth. A llynedd nes I gwblhau gradd feistr gyda'r Coleg Celf yn Abertawe a gradd mewn animeiddio cyfrifiadurol nes I. Grêt, So wedyn ni ti wedi bod yn ffodus iawn I gael arian o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol I wneud doethuriaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Lle di weud tyma bach I ni amdano'r doethuriaeth a beth I ti'n neud ynddo fe? Wel, fi'n edrych ar sut gallwn ni dehongli treftadaeth neu etifeddiaeth diwylliannol Cymru gan ddefnyddio cyfryngau modern, digidol a fe wedi dod ar draws technoleg sy'n datblygu ar hyn o bryd o'r enw Realiti Estynedig, sef augmented reality. A mae fe'n rhywbeth sy'n Mae fe'n datblygu yn eitha gloi ar hyn o bryd a mae fe'n esblygu trwy'r amser. Fi'n credu byddai'n rhywbeth cyffroes I ddefnyddio nawr, fel dwi'n gweud, o ran dehongli treftadaeth ni yng Nghymru. Mae hwnna'n ddiddorol. Ife ti sydd wedi dod lan ar term na, realiti estynedig, neu ydy e'n term sy'n bodoli? Mae fe yn term sy'n bodoli. A mae fe'n rhan o'r spectrwm o'r termau. Falle bod pobl wedi clywed am virtual reality neu reality rithrol fel bydden ni'n gweud. Falle bod y term reality estynedig, dyw e ddim cweit mor adnabyddus ar reality rithrol, ond mae fe yn, fel dwi'n gweud, mae fe'n rhywbeth sy'n datblygu, a mae hwnna yn rhywbeth dwi'n gweld o'n barod trwy wneud y doethuriaeth, yw bod elfen o ran rownd terminoleg, a pethau technegol a'r ochr celf a pethau. Mae rhywfaint o eisiau I ni weithio ar creu termau newydd I ni yn iaith Gymraeg, I adlewyrchu'r datblygiadau newydd sy'n mynd mas yn y byd. Mae hwnna'n ddiddorol. Oedd erthygl yn y papur wythnos hyn yn dod gyda un o myfyrwyr Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn neud doethuriaeth a oedd e'n edrych arno terminoleg newydd sy'n hollol iawn. Mae eisiau termau celfyddydol hefyd yn does e, achos enghraifft, dwi ddim yn meddwl bod darlunio yn derm gret amdano illustration. Mae illustration yn hyfryd, lot tu ôl I illustration. So mewn ffordd, beth I ti'n neud efe trwy defnyddio technoleg yw I edrych ar storiau sydd gyda ni yng Nghymru a wedyn ni kind of uwcholeuo reina neu roi rhyw fath o teimlad newydd iddo fe. Ydy hwnna'n iawn I ddweud? Gwmws, na'n gwmws beth dwi'n ceisio wneud. A jyst dwi wedi cymeryd y storïau o'r Mabinogi fel yr esiampl craidd o fewn y doethuriaeth. A jyst I cymeryd y syniad na bod yn y Mabinogion, mae sawl lle neu cymuned yng Nghymru sydd wedi cael ei enwi yn y Mabinogi dal yn bodoli ar y fap fodern. Mae llefydd fel Arberth yn y de, mae Harlech lan yn y gogledd. Maen nhw'n cael ei enwi yn y Mabinogi a mae rhain yn y straeon sydd tua 1000 o flynyddoedd oed. Gan defnyddio technoleg moder, falle gallwn ni ail sefydlu'r straeon na yn y gymunedau na, lle ar popeth sydd yn dod yn glwm gyda hwnna o ran y gymuned yn gwerthfawrogi a deall mwy yn byti I treftadaeth nhw. So mae ffordd I ti'n mynd I wneud hwn den? I ti'n mynd I bwriadu defnyddio fel beth ti'n galw yn y goggles neu beth, neu ffôns, neu apps, neu fel I ti'n mynd I kind of... A beth I ti'n mynd I wneud? Beth yn gwmws I ti'n bwriadu wneud yn y cymunedau? Fel byddwn ni'n gallu gweld y stori a hefyd y lleoliad modern? Beth yw'r bwriad hwnna?
Wel, y bwriad yw, fi'n mynd i gweithio yn tref Narberth a wedyn yn Cwm Cych. Maen nhw'n doi lle sy'n berthnasol i'r stori Pwyll a Rhiannon yn y gainc cyntaf o'r Mabinogi. Maen nhw ar stepen drws fi a maen nhw'n cymunedau dwi'n gyfarwydd iawn da. A mae'r ddoi o nhw yn bodoli mewn tirwedd eitha wahanol. Mae Narberth tre, yn siŵr bydd pobl yn adnabyddus o Narberth. Mae fe ar bryn bach a chi allu gweld y dre o sawl bryn gyfagos y gweud y gwir. So mae hwnna'n diddorol yn unan. A wedyn yn Cwm Cych, sy'n fi'n neud y link gyda Glyn Cych, fel mae fe'n cael ei enwi yn y Mabinogi. Dyffryn afon coediog yw Cwm Cych, a mae fe'n, fel dwi'n gweud, tirwedd gwbl wahanol. So'r syniad yw wedyn bod fi'n mynd mewn a gweithio gyda grwpiau a'r cymuned lleol i edrych ar pam i chi yn y tirwedd na a bod chi'n falle'n wylo am y stori ma beth i Mabinogi a dychmygu wedyn falle byddech chi'n gweld cymeriadau yn dod ar draws y llwybr cerdded tra bod chi'n cerdded na a ryw fath o stori yn glwm gyda hwnna. A wedyn, o ran yr elfen technoleg, byddai'n trealu fe, ar hyn o bryd mae apiau ar gael sydd yn neud realiti estynedig ar ffonau symudol, y smartphones, a'r tabledi. A edrych bach ymhellach i'r dyfodol, falle mewn 2-3 blwyddyn bydd yr elfen o gwisgo spectolau realiti estynedig yn dod mewn. Mae cwmnioedd mawr fel Google, Facebook yn gweithredu ar hyn o bryd yn ymchwilio ar y technoleg na. So'r syniad yw wedyn byddech chi either gyda'ch ffôn o'ch blaen chi, neu'r tablet neu'r sbectol ar, a trwyddo'r sgrin hynny, i chi'n gweld beth ni'n galw y realiti i ni'n gweld nawr heddi yn y fan a'r lle. Ond wedyn, wedi'r trosheiniad yma wedyn o'r animeiddiadau, o'r stori a'r cymeriadau, byddwch chi'n gweld trwyddo fe. So mewn ffordd, mae fe'n profiad gwbl wahanol wedyn. A'r ffaith i fi, y ffaith bod chi yn y man a'r lle, bod hwnna'n cyfrannu rhywbeth arall iddo fe. A wedyn mae'r ochr pethau eraill fel y sŵn, yn y coedwig, byddwch chi'n clywed yr awel yn mynd trwyddo'r cod, byddwch chi'n gwynto'r awel, falle'r dail yn, y dail yn pwdriau llawr, a hwnna i gyd yn ychwanegu at y synhwyrau a'r profiad, a rhywbeth gwahanol, a dod â pethau'n bach mwy fyw, chimod. Ie, dyrau ni gael edrych ar un o animeiddiadau ti. Diolch Catrin am gael gweld hwnna, mae'n hyfryd gweld y fath o waith i ti'n neud, a bydd yn ddiddorol gweld hwnna'n dod ac yn datblygu o ran dy ddoethuriaeth ti. Mae'n hyfryd i fi fod yn rhan o'r tîm sydd yn goruchwylio doethuriaeth ti. Wyt ti'n cael ein anodd o ran yr ochr ieithyddol wedyn ni, ti'n gwybod o ran darllen pethau neu ffindo gwybodaeth neu odi hwnna'n broblemus neu odi hwnna'n creu fwy o waith i ti neu beth i ti'n meddwl am yr ochr na? Ie, fi'n credu mae fe'n creu mwy o waith achos mae'r hyd yn hyn dwi bron o fod blwyddyn mewn i'r doethuriaeth a fe wedi canolbwyntio ar yr ymchwil
llenyddol, chimod. So, ond mae popeth sydd wedi cael ei ysgrifennu o ran yr ochr technegol a'r cysyniadau a pethau o amgylch etifeddiaeth diwylliannol a pethau fel ni. Mae popeth wedi cael ei sgrennu yn Saesneg a cyhoeddi'n Saesneg, chimod. So mae'r broses wedi bod yn, chimod, fi'n troelio trwyddo'r pethau Saesneg ma, a fi wedi gorfod sgrennu rhywfaint o'n syniadau a meddyliau ni'n yn Saesneg, a wedi meddwl y byti trosglwyddo i'r Gymraeg, sydd fel i ni'n gwybod, mae hwnna'n sialens yn ei hunan, achos mae'r ystyr yn gallu newid, a mae lot o bethau, fi'n ymwybodol o. Ond chymod, fi'n falch iawn o cael y cyfle yma i wneud trwy gyfrwng y Gymraeg, a fi'n credu mod fe'n mor bwysig bod ni yn creu mwy o cyfleoedd fel hyn i bobl i wneud chymod. A'n wedi bod, chymod, i fi dwi moyn dathlu diwylliant ni, a mae'r iaith yn rhan bwysig iawn o hwnna. A mae'r ffaith bod y Mabinogi fyd, chymod, mae fe'n un o'r dogfennau straeon mwyaf greiddiol yn yr iaith Gymraeg sydd da ni. Pan mwyn i'n meddwl mae link neis wedyn bod fi'n defnyddio y straeon am y rheswm hwnna a rhesymau eraill. Ie. A ni'n ddiolchgar iawn o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am ariannu'r hwn yn dyfe, achos mae angen fwy o bobl celfyddydol sydd â ddoethuriaeth, so mae hwnna'n wych, a wedyn ni wrth gwrs yn y pen draw bydd fwy o bobl yn gallu ysgrifennu am y maes, a wedyn ni bydd fwy o ymchwil i'w ddefnyddio, ond dyfe dyna'r gobeith, ta beth, so felly mae hwnna'n ffantastig. A mae'n gret hefyd i cael trafod fel hyn gyda'r Steddfod, neu ar gyfer yr Steddfod dyle fi weid heddi. Felly fi'n credu bod yn amser i ddod ar sgwrs i gloi. Oes rhywbeth arall wedyn ni, i ti'n meddwl bydde, oes rhyw fath o call to action, oes eisiau gofyn am ryw help mas na yn y gymuned celfyddydol, gweinyddol, fi ddim o'r technoleg, neu wyt ti'n hapus efo fel mae pethau'n mynd ar y foment? Dwi yn hapus fel mae pethau'n mynd, ond fi yn gweld bod lot fawr mwy o waith i wneud. A mae lot o sgôp. A i fi, dwi'n gweld rôl fi fel tanio syniadau gyda pobl. Mae syniadau dy fi, ond mae syniadau gyda pobl eraill yn gelfyddydol o sut bydden ni'n cyflwyno'r teip ma o yr animeiddiadau a'r storïau, mae'r ochr technegol. Dwi wedi gwneud rhywfaint o ymchwil mewn i'r ochr na, ond fi'n gwybod mae hwnna'n byd arall to. So, o ran galw pobl, os oes unrhyw un gyda unrhyw diddordeb, gyda unrhyw elfen o hwn, i fi, cydlunni fe dwi'n trial wneud, tynnu'r pethau at ei gilydd, chymod. So, os oes unrhyw diddordeb, sy'n nhw croeso nhw i cysylltu â fi, byddem ni'n werthfawrogi'n iawn unrhyw mewnbwn o ran profiad neu syniadau, contact, chymod, a rhwydweithio fe y ffordd ni wedyn. Ie, achos wrth gwrs mae doethuriaeth, pisyn bach o ymchwil yw doethuriaeth, yn dyfe, pisyn bach o ryw fyd enfawr arall sydd yn y byd academaidd, ac wrth gwrs fan hyn yn byd greadigol a technolegol hefyd, so mae hwnna'n ddiddorol. Felly, I suppose, y ffordd rwydda i gysylltu â ti yw trwyddo fi yn y brifysgol, falle, gallai rwy'n roi enw fi mewn gwerthu am beinon ar y we a dod ar draws fi yn y brifysgol. So, os rwy'n eisiau cysylltu yn y byr dymor yn dyfe, hwnna'r ffordd gorau, a wedyn ni gallwn ni drefnu rhyw fath o sort of cyfarfod wedyn ni. Felly, so diolch yn fawr iawn i ti, Catrin, a diolch am y sgwrs difyr iawn hyn. Mae'n ddiddorol gweld celf a technoleg yn dod at ei gilydd a doethuriaeth celfyddydol hefyd. Felly mae hwnna'n wych. So, hwyl fawr i ti nawr den, a welai di cyn bo hir. Diolch yn fawr. Ta-ra. Ta-ra.